Moro, kaasmaalased. Mina olen Janis. Olen in-game leader teamis Sadboys. Ja olen ühtlasi ka Shoxi agent. Täna õpetan teile D-Infernos B-Retake Molotovi. Molotov visatakse ruinsi Starki, mis sunnib terroritsed taganema oma positsioonilt. Kõigepealt tuleb võtta ruinsi kontroll ning väga hea oleks, kui meeskonna liige katab samal ajal ruinsi pushi. Siis positsioneerin end rohelise märgistuse juures olevasse nurka. Suunan sihiku katuse nurka ja seejärel jooksen, kuni tuleb vastu puidus serv. Ning siis hüppan, lastes Molotovi lahti. Fantastilisi retake teile, teid Fernas.